Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini tanggal 26 Januari 2026 ya guys. Dan untuk hari ini ada pekerjaan rumah tinggal ya guys, menggunakan konkret pump di daerah Sawo Ponorogo guys. Dan untuk hari ini saya bersama Mbah Pangkat ini guys. Ini sopir senior ini guys. Dan hari ini pakai mutu K300 ya guys, dengan total volume 50,5 meter kubik guys, dengan selam 12 cm guys, karena perjalanannya sangat jauh ini guys. Dan saya minta tolong kepada kalian semua ya guys, yang nonton ini silahkan, yang belum subscribe dulu, di like video ini, di komen juga nggak apa-apa di bawah guys. Dan jangan lupa tombol loncengnya dibunyikan guys, agar tidak ketinggalan updatean video saya selanjutnya guys. Dan bagi kalian yang sedang membangun rumah ya guys, atau mungkin sedang membutuhkan beton ready mix, silahkan hubungi nomor di deskripsi ya guys. Saya cantumkan nomor teleponnya di deskripsi, bisa di WA, bisa di telepon guys. Oke. Dan ini sudah sampai lokasi guys. Ini adalah jalur Ponorogo Trenggalek guys. Dan lokasinya di depan sana itu sudah terparkir mobilnya Mbah Mosin ini guys. Dan lokasinya tepat di pinggir jalan ini guys. Oke, untuk pekerjaan ini ditunggu langsung oleh Mas Mandra, CEO nya ini guys. Inilah lokasinya guys. Oke, selanjutnya saya tidak akan banyak bicara ya guys. Mungkin kalian yang sedang bangun rumah silahkan hubungi nomor di deskripsi ya guys. Semoga video ini bermanfaat ya guys. Silahkan simak sendiri ya guys.
Oke, ini sudah selesai ya guys. Ini konkret pump sudah mulai dilipat ya guys. Boomnya sudah dilipat dan prepare untuk pulang guys. Dan mungkin kalian yang mau membangun rumah ya guys, atau mungkin yang sedang membutuhkan konkret pump ataupun ready mix, beton ready mix, silahkan hubungi nomor di deskripsi ya guys. Saya cantumkan nomor teleponnya di sana guys. Sekian untuk video hari ini ya guys. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan sampai jumpa di video selanjutnya guys. Bye bye.